2019-2020 оқу жылы дистанцион білім беру шарттарында тамамланды. Мәгариф учреждениялары яңа шарттарға тидік ярақлашып алды. Бұға асық мисал Өфі қаласының 44 санлы Полилингваль мәктәбе. Хаумағы хөрмәтле тамашасылар, эфирда интервью тапшыру студияла Зульфия Рахматуллина. Программабыздың бүгінгі қонағы 44 Полилингваль мәктәп директоры Азат Батыршин. Хаумағы. Сақырубыды қабыл тіп келгеніңізді сүнді рахмет. Ысынлапта ярайһы қатмарлы шарттарда тамамланһа ла уку йылы, гомумән алганда уды барган уку йылы һеҙҙең өсөн бигерәк ныҡ иҫтәлекле булды. Ул яңы шарттарда мәктәптең эшләп китеүе менән башланды ла, артабанда тормош йәнлегенә барды. Шулай бит? Дөрөҫ. Быйыл беҙ 1 сентябрҙан реконструкциянан һуң, капиталь ремонттан һуң күп профилле полилингваль мәктәп буларак асылдык. Төрлө йүнәлештәрҙе һәм уҡыу пландарында үҙгәрештәр булды. Әлбиттә, беҙ 1 кластан 4 классҡа, мәҫәлән, беҙ билингваль дәрестәр индердек. Был, мәҫәлән, музыка дәресе башҡорт телендә һәм рус телендә барыла. Һәм, әлбиттә, беҙҙең математика дәресе 2 кластар өсөн инглиз һәм рус телендә барыла. Нисегерәк балалар ҡабул итте? Ата-әсәләр ҡыҙыҡһынып, яңы мәктәпкә ынтылды. Бына нисегерәк бирелә бындай уҡыу төрө? Беҙҙең был уҡыу төрөн йәйләп ҡына башланыҡ, башланғыс синыфтарынан һәм уҡыусыларға, 1 һәм 2 класс уҡыусыларына ҡыҙыҡлы форматта апарабыҙ. Беҙҙең уҡытыусы төрлө уйын формаһында бирә, шиғырҙар булһынмы, төрлө йәнһүрәттәр менән бергә шундай бер ҡыҙыҡ форматта балаларҙы йәлеп итергә шундай форматта эште алып бара башланыҡ. Һәм шул уҡ форматта беҙҙең математика уҡытыусылары русса һәм инглиз телендә апарабыҙ. Балалар нисек ҡабул итә? Балаларға оҡшай. Балаларға мәктәп оҡшай, интерактив беҙҙең төрлө йүнәлештә гаджеттар, компьютерҙар, интерактив иҙәннәр шундай форматта балаларға ныҡ оҡшай. Замана балалар өсөн бынамын тигән мәгариф учреждения тип әйтергә мөмкин, һәм һеҙ әле генә Рәсәйҙең мәгариф министры менән тура бәйләнештә булып килдегеҙ. Уҡыу йылы тамамланды, әммә проекттар дауам итә тиһегеҙме? Бөтә Рәсәй фронты беҙгә 1 ай самаһы аҙаҡ беҙгә мөрәжәғәт иттеләр. Ошондай форматта 2 пилотный мәктәп буласаҡ тип әйттеләр. Республикала һеҙҙең юҡмы ҡатнашағым тип һорау бирҙеләр беҙгә. Әлбиттә, беҙ ҡатнашабыҙ тинек һәм беҙҙең заявкабыҙҙы ебәрҙек. Һәм бына беҙҙе ошоның аҙағында беҙгә хат килде. Һеҙҙе ошонда саҡырабыҙ, ошондай конференция була һәм һеҙҙе беҙ тура эфирҙа тыңлаясаҡбыҙ тип беҙгә шундай иғлан килде. Шулай итеп, һеҙ Рәсәйҙең мәгариф министрлығына үҙегеҙҙең мәктәп тураһында бәйән иттегеҙ тием. Шулай тип аңлайым. Беҙгә Сергей Сергеевич бишле билдә ҡуйҙы мәктәпкә. Бәләкәй генә проект, батарейкалар проекты, беҙ үҙебеҙгә ошондай бер контейнер китердек һәм фотоһүрәт йәбештердек стенаға. Шунда беҙҙең балалар сентябрь айынан, Алла бирһә, мәктәпкә килгәс тә үк, шунда беҙ батарейкалар йыябыҙ. Иң мөһим маҡсат балаларҙы ошондай эштәргә күберәк йәлеп итергә һәм балалар күрһен 1 кластан 11 классҡа тиклем. Экологик проект дип аңлайбыҙ. Экологик проекты. Был бәләкәй генә проектты һигеҙ, әммә билдәләп китергә була. Бына ошондай бәләкәй генә проекттар менән шул уҡ Рәсәй лидерҙары конкурсында еңеү яулаусылар да булды. Сөнки был ябай ғына күренһә лә тәрбиәүи йәһәттән һәм экологик йәһәттән мөһим эштәр. Шулай бит? Әлбиттә. Был тәңгәлдә тағы ла ниндәй уңышлы проекттар тураһында әйтеп китерһегеҙ? Мин беләм, һеҙ бик билдәле шәхестәр менән үҙегеҙҙең уҡыусыларығыҙҙы таныштырырға, бигерәк тә дистанцион белем биреү ваҡытында онлайн осрашыуҙар ойошторорға өлгәш алдығыҙ. Шулай бит? Был проект беҙҙең уңышлы юл проекты. Беҙ түңәрәк өҫтәлдә беҙҙең республиканың башлығы ошондай тәҡдим бирҙе. Ошондай йышыраҡ ойоштороғоҙ, һеҙгә килһендәр билдәле шәхестәр. Һәм әлбиттә беҙ үҙебеҙҙең календарь планға үҙгәрештәр индерҙек. Һәм 1 сентябрҙан майҙың аҙағына тиклем беҙгә 30 шәхес килде. Дистант форматына күскәс, дистанцион форматҡа беҙ ошо форматта зумта осрашыуҙар булды, 7 осрашыу булды, яңы форматта. Яғни, быға тиклем һеҙ мәктәпкә кемделер саҡырып көтһәгеҙ, уның эш графигын яраҡлаштырырға тырышһағыҙ, зум ярҙамында бәлки еңелерәк тә булғандыр. Йыраҡтағы билдәле шәхестәр менән балаларҙы осраштырырға, име? Әлбиттә, бында дәрестән һуң балалар ял иткәс, беҙ балалар менән осраштыҡ, ошондай 8 кеше. Ыңғай һөҙөмтәһен күрәһегеҙме? Ҡыҙыҡһыналармы, күҙҙәре янамы, ниндәйҙер яңы проекттар тураһында уйланыусы балалар бармы? Беҙҙең иң аҙаҡлы осрашыу
иң кызыклы үтте һәм һәр бер очрашу күп һорау бирәләр балалар. Безгә спикерлар килһә, бер сәгать ярым бездә кунак булалар. Һәм Zoom'та безнең Валерий Коган дигән бер Уфанан, ул 26 яшь, эшкуар. Ул Forbes журналында 30 яшькә тиклем эшкуарлар арасына кергән һәм шул безгә балаларга һорау бирделәр. Иң мөһим һорау нинди телде беләсез дип сорадылар. Валерия безгә 5 тел беләм дип җавап бирде һәм балалар һорый башладылар. Тел белү мөһим. Безнең полилингваль мәктәптә әлбәттә шуңа күрә һораулар күп. Нисек эш башлап ибәрергә, эшкуар буларак, кайда укырга барырга, шундый форматта һорыйлар. Һәм нисек һез шул юнәлешкә килдегез, инде юнәлештә эшләгән, шундый һораулар бик күп булды. Чөнки бүген мәктәптәрдә бары тик айрым предметлардан белем бирү урыны гына түгел, шәхес тәрбияләү, яңа тормышка өйрәтүсе усак урын дип әйтү дөресрәк булыр, әйме? Әлбәттә. Тәҗрибә уртаклашуу максатында яңлышмам һез башка регионнарга да сыктыгыз, чөнки полилингваль юнәлеш ул безнең өчен яңалык. Әлегә безнең республикала 2 генә мәктәп бит инде. Әлбәттә планда бар, улар асласа. Әлегә безнең республикала 2 мәктәп, без Совет районында һәм Дин битәһендә 162-нче полилингваль мәктәп. Без бер-берегез аралашаһызмы, тәҗрибә уртаклашаһызмы? Чөнки һез адымды бергә башлагыз. Тәҗрибәне әлбәттә без аралашабыз, бергәләп конкурсларда катнашабыз. Һәм яй көне, ошо уку елы алдынан без Осетияда булып кайттык. 4 полилингваль мәктәп каранык. Казан һәм Санкт-Петербург, Москва калаларында булдык. Әлбәттә төрле мәктәптәрдә үзләренең юнәлешләре бар, төрле уку пландары бар һәм кайдандыр без үзебезгә ярашлы әйберләрне алып кайттык. Һәм мен уйлыйм, һәйбәт итеп без аны үзебезнең уку планына индердек. Курс билдәләнгән һәм без аны лаеклы үзләштерәбез дип әйтә алаһызмы? Беренче уку елы һөҙөмтәһендә. Беренче уку һөҙөмтәһе буенча куйган безнең максаттарыбызды без максаттарга ирештек. Дистанцион белем бирү ул лаеклы кимәлдә үтә алдык дип әйтә алаһызмы? Ул һынау һеҙҙең мәктәп өсөн генә түгел, тотош Рәсәйҙең мәғариф системаһы өсөн ҙур һынау булды. 6 апрелдән бөтә Рәсәй форматында безнең республикала дистант форматка күсте. Был күсеү безгә еңел булды дип әйтһәм дөрес булмаҫ. Беренсе аҙнаһында безгә ҡыйын булды, сөнки ата-әсәләр аралашырға тура килгәндер. Ата-әсәләр яңы форматка күсеп безне Instagram, Zoom булһынмы, тура эфирға саҡырҙыҡ ата-әсәләрҙе, психологтар менән күп эште башҡарҙык һәм балалар күп компьютер алтында утырырға тейеш һәм өйҙә ниндәй атмосфера, шуға күрә лә уҡыуға килгәндә шуның икенсе яғы бар, шул яҡта беҙ күберәк шуның өсөн ҡайғырҙык. Платформалар килгәндә беҙҙең сентябрь айынан Я-класс платформа, Зу-класс платформаһын беҙ бер йылға системаны һатып алабыҙ, мәктәпкә үҙебеҙгә платформа. Һәр бер баланың, һәр бер ата-әсәнең, һәр бер уҡытыусының үҙенең логин пароле бар һәм беҙгә быға инеп китеүе ҡыйын булманы. Беҙ бында эшләй инек. Яғни һеҙ әҙер инегеҙ был яҡта. Мәҫәлән, бер миҫал, беҙ башлап ебәргәндә республикала 36-нчы урында инек. Я-класс платформаһында әйтеп киткәндәй, һәр бер мәктәп үҙенә уңайлы платформа һанай. Ул беҙҙә 3 платформа булды. Беҙ Я-класс платформаны һайлап алдык. 36-нчы урында инек. Беҙ ҡала форматында, беҙ беренсе урында дистант форматты бөттөк. Төрлө уйындар балаларға уйлап сығарҙык, конкурстар балаларға иғтибары күберәк булһын өсөн. Яғни бына полилингваль һеҙҙең мәктәп, шул тиклем уңайлы шарттар, унда заманна балалар өсөн ҡыҙыҡһынырлыҡ мөмкинлектәр, спорт залдары тейнек бит инде. Дистанцион форматта ла шул ритмды туҡтатмаҫҡа ниәт иттегеҙ һәм өлгәш алдыҡ тиһегеҙ. Дөрөҫ, бер йүнәлештә беҙ туҡтатманыҡ. Zoom аша, Instagram аша, беҙҙең мәктәп сайты аша. Бөгөн бит инде күптәрҙә хәүеф тыуа, бына хәҙер ата-әсәләр араһында һүҙ йөрөй, беҙҙе дистанцион белем бирүгә күсереп ҡуйырҙар инде тип. Был әлбиттә дөрөҫ түгел, шулай ҙа бына ошо алым киләсәктә өҫтәлмә белем биреү, башҡа йүнәлеш өсөн кәрәкле, файҙалы тигән һығымтаға килә алдығыҙмы? Әлбиттә, беҙҙең онлайн уҡытыу был яңы йүнәлеш һәм ул йүнәлештең
Мөмкинлектәре бар. Әлбәттә, бындай традицион укуды, мәктәптәге укуды, укытучыны күрү, укучыны күрү, әлбәттә ул форматты бер эле алмаштыра аласызмы? Бында борсулага урын юк. Борсулага икенче урын бар. Алда бердәм дәүләт имтихандары, әлегә баягы пандемия шартларында 9 сыйныф укучылары имтихандан азат ителде. 11 сыйныфты тамамлаучылар әгәр дә вузларга бармай икән, шулай ук бердәм дәүләт имтиханын бирмәһә мөмкин. Һезнең мәктәптә хәлләр ничек? Безнең 30 укучысы быел 11 сыйныфын бетә һәм безнең бөтә 30 укучысы безнең имтихан бирәсәк. Демәк, югары максаттар билдәләнгән. Укырга инергә. Һәм тагыла бер актуаль һорау, ул бердәм дәүләт имтиханынан һич кенә лә калышмай, яңа уку елын күҙеңдә тотам һәм мөгаен тулыһынса яңа юнәлеште билдәләгән һезнең мәктәпкә килергә теләүчеләр бик күптер. Кемдәрдә алаһыгыз был тәңгәлдә ата-әсәләргә Өфөнең ата-әсәләренә нимәләр әйтә алабыз? Без бөтәһен дә алабыз, буш урын булһа мәктәптә. Әлбәттә, без бөтәһен дә алабыз, әммә буш урын булһа һезгә алабыз. Уныһы мөһим. Беренче классларга килгәндә безнең гаризалар быел бик күп. Без 5 класс тутырдык һәм әлбәттә ошо гаризалар күбәйгәндән күбәя, шуңа күрә без был атнаның башында тагы бер классларга ният иттек һәм әлбәттә без тагы бер 25 баланы кабул итәсәкбез. Әммә улар прописка мәсьәләһен беренче урынга куяһыгызмы? Нинди принцип буенча? Әлбәттә, монда төп принцип прописка булган һәм ата-әсәләрнең икенче балалары бездә укып йөриләр икән. 6 класста укыган, өлкән класста укыгандар, уларның икенче балалары беренче класска килһә, уларны без кабул итәсәкбез. Балаларның яйги ялын оештыру планы төсмөрләнәме? Әлегә анык кына билдәлелек юк кебек. Шулай да әгәр дә бүгенге шарттар күпкә еңелләшсә, мөгаен лагерьлар эшләп китәсәктер. Июль айында шарттар булһа, әлбәттә без бу программа безнең әзер. Безнең мәктәптәге лагерь асыласак, без бында инглиз, башкорт телен укытасакбыз һәм үзебезгә спикерлар сакырдык, укытучылар сакырдык. Киситтән шундай шарттар булһа, без әлбәттә бу программаны тулыһынча тормышка ашырасакбыз. Ана шул шарттар булһын, киләсәктә дәртләнеп эшләр өчен бер кашлыктар да булмаһын дигән теләкте һезгә иткерәбез. Тәүге уку елы яңа мөмкинлекләр менән артта калды. Мөгаен Рәсәйнең мәгариф министры Бишлене бушка куймагандыр. Уңышлар теләйбез. Рәхмәт зур. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп бүген безнең һорауларга Уфы калаһының 44 санлы Полилингваль мәктәбе директоры Азат Батыршин җавап бирде. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.